E to fa talo fatu ele pa ia ma le malu fo yo le au fa fonga o le fa wina ne o le tanto proclame o fa ingoina o le luitau o le tanto tu se fai tau le Mataio lo nos mtau pe sfuma le ono fo upo lua sfuma le fitu a wai saule antali o le tangata fa tasi maana angelu i le mamalu o lona tama o le taimil nei le tatu te au nai i a Yesu tatu te le vaia e le se o tatu vaia Yesu e le tatu te fatu tua i a Yesu e ala i tustu singa tangata tustala ai mai se fo i la tona fa maumawina le tala fa solpito lalangi ma le tala fa solpito tuspa ia o le ala i ona maua i tatu se manam lama anga i le Yesu le tatu te fatu tua iai o le mefo lana e ala i ona whainga taha inisio tangata ona talitonuina le ke riso lea po le Yesu lea ona o le nā tula lava i o le tangata e mana o e talitonu mua pe va ai mua i se mea ona talitonu lea Peita i o le whatu e tua e le mana o mia ai e tatou ia le mata upe o winga i le wha maunianga o se mea mena winga le tana paulo fa me mātou te sava vali le whatu e tua a e le sava vali mātou i le tino mai o mea lono winga o lo mātou whatu tua i a ke riso Yesu e le wha maonia i lo mātou tango po lo mātou vai e wha maonia lava ia fionga ale tua le tatou te whaitau i e Mantua, i le fio mua mai o Yesu ki riso. Sa le i longa i tangata. Sa le i loa sa whatau waalo na fio mai. Sa le awala mai si awala maulano sa whanau mai le whale povi. O le tūlanga wha le i longa le na olo na fio mua mai. A olo na fio wha lua mai. Le wha metala tuspa ia. Wha mai e fio mai o ia male au angelu mana malu olo nta maa lono winga. O le aso, o se aso mtau tia. O le fio mai, ma le fio wha lua mai o Yesu Keriso. O se wa ainga o le amatua maa, o wha ile la rangi. E le to e sau o ia wha lilo pei o lo na fio mua mai. A o le a fio mai o ia ma le alanga tele, o le a fio mai o ia ma le mamalu tele, ma le silisili ese o le atua. E la tu te o mai fatasi ma le au angelu i le aso lea. Awala le avealo i loa le nai te i loa Yesu i le teimi nei e te le o wa ai e o mata. E fatustusa i e lo lumanai. Ma fatustusa i ai le a lunga o lo soifuanga i le ola whale anganga le tatu te ia wau te whai atu i a joe. E mulinga me ia ua e loa le teimil nei, ma mulinga fo i me ia ua tatu vai ei. I le mamalu o le atua lea le a whaali mai, ilo na toia fio whaarua mai. Awane i wha aseseina o e, awane i wha vaivaina o e, awa fo ina i wha whememea i ina o e le lalulangi. Ona o le Yesu lea i te leo vaia. Awa au te tau atu ia fionga ale atua. E ele teimi tātou te wa ai tino ai. I le Yesu lea whai matupu i o tātou wolanga. Tātou tau. Lea tua e. Ia e anga le lei i lau whanau whatutua. Nisi foi le li o whememea i ona o whenumi ai i filosofia ale nei laulangi. Whapupula o lantou mata whale anganga le li i le sisili ese o Yesu Keriso lo mantou li i ma lo mantou whaola. Tau fia lo mantou wola whatua tua whatatali atu i le mamalu wola o fio. Pea e toia fio whalua mai. Whaftai tele i a fionga ono le suafa o Yesu. Amen. Ia whamunia le tua, tātou toi wheloa i se aso o iluma le whawawina o le tātou pokalame. O le lui tau.